Кафгӕйӕ ӕвдисынц сӕ миддуне ӕмӕ се нкъарӕнтӕ. Абон Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ансамбль «Ирыстон» йӕ аивадуарзджытӕн лӕвар кӕны сӕрмагонд концерт. Ансамбль сӕвзӕрд 1976 азы. Уыцы рӕстӕг уыд студентты аивадон хӕдахуыр къорд. Разамынд ын лӕвӕрдта аивадон разамонӕг Плиты Махарбег. Абон дӕр та Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты галуанмӕ бацӕуӕнтӕ нал уыд аивадуарзджытӕй. Се хсӕн уыд нӕ уацхӕссӕг Пелиты Сабинӕ дӕр. Ныхасы бар ын раттӕм. Кафтӕн ис йӕхи взаг, ӕмӕ йыл дзурын чи арӕхсы, уыдонӕн хӕссы удӕнцой. Афтӕ дзырдтой нӕ рагфыдӕлтӕ. 1976 азы Къостайы номыл университеты цы аивадон къорд сӕвзӕрд, уыцы ӕрыгон ӕмӕ кафтуарзаг фӕсивӕдӕн байгом фидӕнмӕ уӕрӕх фӕндаг. Йӕ бындурӕвӕрӕг Плиты Махарбеджы ном зонынц канд нӕ республикӕйы нӕ, фӕлӕ ма фӕсарӕйнаг бӕстӕты. 42 азы дӕргъы йӕ уарзон ансамбль Ирыстонимӕ фӕлтӕрджын фӕсивӕдимӕ басгӕрста зӕххы къорийы бӕстӕтӕ. Ӕхсызгон ын у, алкӕддӕр сыл къухӕмдзӕгъдӕй кӕй сӕмбӕлынц, уый. Алы аз дӕр вӕййӕм, искуыдӕм ацӕуӕм, Уӕрӕсейы горӕтты искуыдӕм, фӕсарӕнты дӕр ацӕуӕм. Ӕрфӕсарӕнты куы вӕййӕм, уӕд тынг ӕхсызгон вӕййы мӕнӕн, мӕ сӕрыстыр вӕййын нӕ ирон кӕфтытӕ нын ӕмдзӕгъд куы фӕкӕнынц, сӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕуы. Ансамбль у ӕцӕг бинонты хуызӕн, сӕ ахастдзинӕдтӕ хъарм ӕмӕ хъӕлдзӕг. Махарбег кӕд фӕлмӕнзӕрдӕ адӕймаг у, уӕддӕр аивадон разамонӕджы миниуджытӕ нӕ сӕфы. Кафджытӕй цы домын хъӕуы, цӕмӕй рӕвдз кафой, рӕсугъд кафой, цӕмӕй адӕмы зӕрдӕмӕ цӕуой, цӕмӕй сӕ дзаумӕттӕ дзӕбӕх сӕ бон аив скӕнын уа, цыдӕриддӕр сӕм фарстатӕ вӕййы мӕ бон цы вӕййы, сӕ фарсмӕ фӕлӕууын зӕлхатт дӕр. Уый та уый нысан у, ӕмӕ алкӕддӕр сты иугонд, иу хъуыдытимӕ, иу уынаффӕтимӕ. Ам райдайы сӕ репетици, иу уысмӕ дӕр сын байрӕджы кӕнын нӕй. Сӕ кад дӕлӕмӕ цӕмӕй ма руадзой, тыххӕй ӕппынӕдзух кусынц сӕхиуыл. Кӕд бафӕллайынц, уӕддӕр сӕ цӕсгӕмттӕ вӕййынц рухс ӕмӕ хъӕлдзӕг. Ӕрыгон лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕ репетицитӕ цух нӕ кӕнынц. Зӕринӕ кафы фыццаг курсӕй ерынмӕ. Рагӕй дары йӕ зӕрдӕ кафджытӕм. Ӕрхъуыды кӕны, удуӕлдай куысты тыххӕй йӕ ахуыры бӕрӕггӕнӕнтӕ рӕстӕгмӕ куыд февзӕр сты, уый. Фӕлӕ бабыхста ӕмӕ йӕ уавӕр срасти. Уарзы кафт ӕмӕ йӕ уырны, ирон адӕмон сценикон кафты традицитӕ Ирыстоны фӕсивӕд ӕнусмӕ кӕй фӕхӕсдзысты, уый. Ӕз куы фӕкафын, уӕд мӕм афтӕ фӕкӕсы, цыма мӕнӕй амондджындӕр адӕймаг нӕй. Коллективы махӕн исты зындзинӕдтӕ вӕййы, уӕд мах рымбырд вӕййӕм ӕнӕхъӕн коллективӕй, кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кӕнӕм, кӕрӕдзийы бамбарӕм. Мӕн фӕнды зӕгъын фӕсивӕдӕн, цӕмӕй кафджытӕм цӕуой, уымӕн ӕмӕ кафгӕ-кафын адӕймагӕн йӕ миддуне вӕййы хъарм ӕмӕ хъӕзныг. Магкаты Хъазбег куы фӕкафы, уӕд ӕм уӕларвон тых фӕзыны. Йӕ сабибонтӕй хъуыды кӕны, йӕ бабаимӕ номдзыд ансамбль «Алан»-мӕ цымыдисӕй куыд кастис, уый. Ныр йӕхӕдӕг гуырвидауцӕй кафгӕйӕ тӕхы. Алы кафт дӕр хӕссы йӕхи истори, йӕхи хъуыды, йӕхи культурӕ. Поединок кафын мӕ уыцы кафтмӕ мӕ рольмӕ ахӕм тыхстӕй бацӕуын, ахӕм мӕнӕ ахӕм куыстыл бакӕнын. Концертон программӕ у цымыдисаг, фӕхъӕзныг ног хореографион уацмыстӕй. Ныр залы къахбавӕрӕн дӕр нӕй. Ансамблы курдиат фенынмӕ ӕрбацыдысты бирӕ адӕм. Нӕ райгуырӕн бӕстӕйы дунейыл цы аивадон къорд айхъуысын кодта, уыцы ансамбль Ирыстон абон лӕвар кӕны сӕрмагонд концерт. Курдиатджын фӕсивӕд ӕвӕлладӕй дунейыл цы ран нӕ басгӕрстой, ахӕм нал баззад. Схорзӕхджын сӕ кӕнынц ӕхсӕнадӕмон.